Seigneur mon Dieu, en cette nuit, je me prosterne devant ta présence avec un cœur rempli de révérence et de gratitude. Les mots qui jaillissent de moi à cet instant ne sont pas de simples pensées, ce sont des murmures de l'âme, des larmes invisibles de quelqu'un qui a survécu à un jour de plus. Et pas par ses propres forces, mais par ta grâce, par ton soin constant, par ta main qui m'a soutenu même lorsque j'ai fléchi sans que personne ne le voie. Merci mon Dieu pour un jour de plus dans ma vie. Peut-être que ce fut une journée ordinaire aux yeux du monde, une journée simple, sans événements marquants, mais je sais que le simple fait d'avoir respiré, marché, ressenti, appris, aimé, tout cela fut un miracle en soi, un cadeau divin enveloppé dans les petites choses. Je te rends grâce pour les opportunités reçues, pour les combats affrontés, pour les bénédictions accordées, et même pour les difficultés qui m'ont appris davantage sur qui je suis et sur qui tu es. Je te rends grâce pour les personnes qui ont croisé mon chemin, pour chaque geste d'affection, pour chaque parole qui a édifié, pour chaque silence qui a enseigné bien plus que 1000 discours. Père, peut-être que je ne te l'ai pas dit aujourd'hui, mais je te remercie de ne pas avoir abandonné. Même lorsque je me suis laissé distraire par les voix du monde, même lorsque j'ai cédé à la fatigue et que je me suis éloigné de tes pensées, tu es resté là, patiemment, attendant que mon regard revienne vers toi. Et me voici, maintenant, à la fin de cette journée, revenant dans tes bras comme un enfant fatigué qui veut simplement se reposer sur les genoux de son père. Je sais que tous les instants de cette journée n'ont pas été faciles. Il y eut des moments de lassitude, d'impatience, de frustration. Il y eut des doutes qui ont traversé mon esprit, des émotions instables, des projets qui ne se sont pas concrétisés. Mais malgré tout, Père, ton amour est resté le même. Tu n'es pas comme les hommes, qui s'éloignent lorsqu'on ne répond pas à leurs attentes. Tu demeures fidèle, même lorsque je suis inconstant. Ta parole dit « C'est grâce aux compassions de l'Éternel que nous ne sommes pas anéantis, car ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. » Lamentations chapitre 3, versets 22 et 23. Et c'est avec cette certitude que je viens devant toi maintenant. Même si cette journée s'est terminée par des luttes intérieures, des choses laissées en suspens, des prières sans réponse, des blessures encore ouvertes, je sais que je peux me reposer en toi, car ta miséricorde m'attendra lorsque le soleil se lèvera à nouveau. Merci Seigneur, pour ta présence invisible, mais si réelle, pour la protection qui m'a entouré sans que je ne m'en aperçoive, pour les délivrances dont je ne connaîtrai peut-être jamais l'existence, pour la force de me lever du lit, d'accomplir mes devoirs, de prendre soin de ceux qui comptent sur moi, pour le pain sur la table, pour le toit qui m'abrite, pour le corps qui résiste encore, pour l'âme qui, même fatiguée, persiste à te chercher. Père, maintenant que le jour touche à sa fin, je t'invite à entrer dans ce moment avec moi. Assieds-toi près de moi, ici, à côté de mon lit. Écoute ce que mon cœur a encore à te dire. Il y a tant de choses que j'ai gardées en moi, non par orgueil, mais parce que je n'ai pas trouvé le temps, ni les mots, ni le courage pour te les confier. Je veux tout te raconter, même si tu sais déjà tout. Je veux ouvrir mon cœur devant toi, car cela m'apaise, cela me guérit, cela me sauve de moi-même. Je veux te dire qu'aujourd'hui, je me suis senti petite à plusieurs reprises, insécurisé, anxieux. Par moments, je me suis perdu dans des pensées mauvaises. J'ai eu peur d'échouer, peur de ne pas être à la hauteur, peur d'être seul, même entouré de gens. Mais je veux aussi te dire qu'au milieu de tout cela, je me suis souvenu de toi, en silence, dans mes pensées, à travers un verset qui est venu à l'esprit, à travers une chanson qui m'a touché et m'a fait pleurer. Et là, j'ai compris. Tu étais avec moi, à chaque seconde, à chaque respiration, à chaque bon choix, et même dans les erreurs, me montrant un nouveau chemin, un nouveau départ. Seigneur, maintenant que mon corps commence à céder à la fatigue et que le silence de la nuit m'enveloppe, je veux me vider devant toi,
Je veux déposer ici tout le poids que j'ai porté aujourd'hui, les préoccupations liées à l'avenir, les culpabilités du passé, les exigences que le monde m'impose et qui m'étouffent. Je ne veux pas dormir avec le cœur lourd. Je veux reposer léger, libre, en paix, comme celui qui fait pleinement confiance aux soins du Père. Je te remets, Seigneur, chaque détail de cette journée, chaque chose que j'ai faite ou oubliée, chaque parole prononcée et celle que je regrette de ne pas avoir dite, chaque geste, chaque pensée, chaque émotion. Je ne peux pas remonter le temps pour corriger mes erreurs, mais je peux maintenant me placer entre tes mains et te demander de me transformer. Façonne-moi, instruis-moi, fais de moi quelqu'un de meilleur, plus semblable à ton Fils Jésus. Je te donne ma fatigue, mon soupir, mes larmes silencieuses, et en échange, je te demande, accorde-moi ton repos. Ce repos promis par Jésus dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 11, verset 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Je viens, je m'approche, je me rends, parce que je sais que c'est seulement en toi que mon cœur trouvera la paix qu'il désire tant. En cette nuit, Seigneur, je veux aussi te remercier de ne pas me traiter selon mes mérites. Ta grâce m'atteint même lorsque je me sens indigne. Ton amour m'entoure même lorsque je me cache. Et c'est pourquoi, même à la fin d'un jour difficile, je peux te louer. Je peux dire, béni soit ton nom, mon Dieu fidèle, mon Père bien-aimé. Que ta présence remplisse maintenant chaque recoin de ma chambre. Qu'elle m'enveloppe comme une couverture de paix. Qu'elle me couvre comme une étreinte d'éternité. Que je ressente au plus profond de mon être que je ne suis pas seul. Que tu es ici, avec moi, pour moi, en moi. Et que rien, absolument rien, ne pourra me séparer de ton amour. Seigneur, je te remercie pour un jour de plus. Et par-dessus tout, je te remercie d'être mon Dieu, mon abri, mon refuge sûr, mon secours dans l'angoisse, mon meilleur ami, mon Père. Reste avec moi cette nuit. Parle-moi dans le silence. Et prépare-moi à un nouveau jour, selon ta volonté. Mais pour l'instant, laisse-moi simplement me reposer en toi. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, cette nuit, après t'avoir remercié pour tout ce que j'ai vécu, pour tout ce que j'ai enduré, et même pour ce que j'ai supporté en silence, je viens à toi avec le cœur à nu. Je ne viens pas avec des masques. Je n'apporte pas d'excuses. J'apporte simplement la vérité de mon âme, telle qu'elle est, fatiguée de porter ce qui n'a pas été confessé, blessée par des mots jamais prononcés, alourdie par des gestes qui ont nié ce que la foi m'a enseigné. Père, pardonne-moi. J'ai failli. J'ai dit oui quand j'aurais dû dire non. J'ai gardé le silence alors que j'aurais dû parler avec amour. J'ai laissé la colère me guider là où j'aurais dû rechercher ton Esprit Saint. Et le pire, c'est que parfois, j'ai fait semblant que tout allait bien. Mais ce n'était pas vrai. Ce soir, je ne veux pas prier pour avoir l'air pieux, ni pour apaiser ma conscience. Je veux prier pour être purifié, pour être guéri à l'intérieur, pour qu'un vrai changement se produise. Car je ne supporte plus de répéter les mêmes fautes avec des mots différents. Peut-être que personne ne sait, et peut-être que personne ne saura jamais. Mais toi, tu sais ce qui se passe en moi. Tu sais quand je parle durement à ceux que j'aime. Tu sais quand je laisse naître des pensées qui n'ont pas leur place dans un cœur qui t'appartient. Tu sais combien de fois j'ai cédé à la comparaison, à l'orgueil déguisé en zèle, à la peur cachée derrière la prudence. Tu vois les péchés que j'ai appris à cacher sous de beaux discours. Tu vois, Seigneur, et pourtant tu ne me rejettes pas. Comme le dit le psaume, si j'avais gardé l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas écouté. Psaume 66, verset 18. C'est pourquoi je suis ici, pour ne rien cacher, pour te montrer ce que tu vois déjà, pour te remettre ce que tu connais déjà, pour proclamer devant ton trône que je suis un pécheur qui cherche un nouveau commencement. Aujourd'hui, par exemple, j'ai perdu patience avec un de mes enfants. C'était soudain, une réaction impulsive. Rien de grave aux yeux de ceux qui ont vu de l'extérieur. Mais j'en ai ressenti le poids ensuite.
J'ai vu dans ses yeux cette douleur silencieuse de celui qui ne s'attendait pas à être blessé par celui qui aurait dû être un refuge. Et je me suis tu. J'ai présenté des excuses brèves, mais mon cœur est resté troublé. Seigneur, pardonne-moi. Apprends-moi à aimer comme tu aimes. Apprends-moi à corriger avec tendresse, à conduire avec grâce, à protéger sans écraser. Et quand je me ferme à mon conjoint, Seigneur, quand, par orgueil ou par fatigue, je choisis le silence, l'indifférence, quand je laisse mon téléphone m'éloigner de celui ou celle qui dort à mes côtés depuis tant d'années, quand j'oublie que l'amour se construit dans les détails, dans les gestes du quotidien, dans le regard qui écoute avant de parler, pardonne-moi pour chaque fois où j'ai blessé par mon absence, pour chaque fois où je n'ai pas honoré celui ou celle que tu as placé à mes côtés. Seigneur, j'apporte aussi dans cette prière les secrets que je n'ai jamais osé dire à voix haute. Ces pensées qui me font peur, ces désirs qui m'embarrassent, ces intentions qui, si elles ne sont pas traitées, me rongent de l'intérieur. Prends tout cela. Je ne veux pas garder en moi ce que ton sang peut déjà laver. Et je te demande, Saint-Esprit, convainc-moi chaque fois que je suis sur le point de tomber. Touche ma conscience avant que je ne transgresse. Et si je tombe, par faiblesse, par orgueil ou par aveuglement, relève-moi avec ton amour. Apprends-moi à demander pardon sincèrement, et pas seulement à chercher à soulager ma culpabilité. Aide-moi, Seigneur, à vaincre ce qui m'enchaîne. Il y a des habitudes que je traîne depuis des années, des comportements devenus automatiques, des réactions que je justifie comme étant mon tempérament, mais qui te déshonorent. Je le sais, et je sais que je dois changer, mais je n'y arrive pas seul. C'est pourquoi je te demande, avec toute sincérité, transforme-moi. Brise les chaînes qui m'empêchent de vivre dans une véritable liberté. Ta parole dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Je le crois. Et aujourd'hui, plus que jamais, j'ai besoin de ce pardon. Non seulement pour être soulagé, mais pour être renouvelé, restauré, réconcilié avec toi. Je confesse aussi ma fatigue spirituelle, les prières faites par devoir, les moments de méditation lus à la hâte, les temps d'adoration devenus mécaniques. Seigneur, pardonne-moi d'avoir vécu en mode automatique avec celui qui m'aime de manière si vivante. Pardonne-moi de m'être éloigné quand la douleur est venue, quand la vie s'est faite dure, quand ma foi a été mise à l'épreuve. Combien de fois ai-je tenté de tout résoudre par moi-même? Combien de fois ai-je agi comme si j'étais assez fort? Et ce n'est qu'après l'effondrement que je me suis souvenu que je ne suis que poussière et que je dépends de toi à chaque respiration. Ce soir, dans cette prière nocturne, je te dis avec toute la vérité de mon âme, j'ai besoin de toi. Je dépends de toi pour tout, pour aimer véritablement, pour pardonner, pour me reposer, pour croire, pour espérer, pour résister aux tentations, pour vaincre les géants invisibles qui me tourmentent quand la maison s'endort. Et maintenant que je me tiens devant toi, l'âme nue, je te supplie, restaure ce qui a été brisé en moi, rallume ce qui s'est éteint, ressuscite ce qui a été endormi par les déceptions, les blessures, les traumatismes. Je ne veux pas seulement être pardonné, je veux être transformé. Seigneur, s'il y a en moi quelque chose qui éloigne ta présence, que ce soit l'orgueil, l'amertume, le jugement, la jalousie, le manque de pardon, je te demande, révèle-le-moi, montre-moi la racine, conduis-moi à la guérison complète, car je sais que seuls les cœurs purs verront Dieu, et je veux te voir, non avec les yeux de la chair, mais avec les yeux de l'âme. Seigneur, achève en moi ce que tu as commencé ici, que cette confession ne soit pas la fin, mais le début d'un chemin nouveau, d'une âme allégée, d'une vie purifiée, d'un esprit renouvelé. Que je ne m'endorme pas seulement en paix ce soir, mais que je me réveille avec la certitude d'avoir été touché par ta miséricorde et ton amour transformateur. Pardonne-moi, Seigneur,
guéris-moi, restaure-moi, renouvelle-moi, et par-dessus tout, demeure avec moi. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, en cette nuit silencieuse, alors que tout autour de moi commence à se reposer, je m'approche encore une fois de ta présence, le cœur déchaussé, l'âme sensible et l'esprit ne désirant qu'une seule chose, me reposer en toi. Le monde ralentit, les lumières s'éteignent et le corps réclame du repos. Mais avant de fermer les yeux, je dois te remettre ce qui ne peut pas dormir avec moi. J'ai besoin de ta protection, Seigneur. Protège ma maison. Chaque pièce de cette demeure, chaque mur, chaque fenêtre, chaque porte. Que tes anges soient postés à chaque recoin, comme des sentinelles célestes, gardant ce lieu avec l'épée dégainée et les yeux éveillés. Pas comme de simples symboles, mais comme de véritables guerriers de ton armée invisible, envoyés pour veiller pendant que les miens dorment. Je te demande, Seigneur, scelle cet endroit avec ton sang, qu'aucune flèche de l'ennemi ne traverse cette protection, qu'aucune présence maléfique ne puisse y entrer, que toute influence étrangère à ton esprit soit chassée maintenant, au nom de Jésus. Que cette maison soit un territoire consacré à l'Éternel, un lieu où ton nom est exalté, où ton esprit est le bienvenu, où ta paix repose comme une huile douce sur chaque âme qui y habite. Père, veille sur ma famille, chacun de ceux qui vivent avec moi, chaque vie que je porte dans mon cœur. Prends soin de ceux qui sont proches et de ceux qui sont loin. Visite chaque chambre, chaque lit, chaque esprit fatigué. À ceux qui dorment seuls, que ta présence leur tienne compagnie. À ceux qui dorment en conflit, accorde des rêves de réconciliation. À ceux qui pleurent en secret, enveloppe-les de ton réconfort comme une étreinte silencieuse qui ne demande aucune explication. Seigneur, protège les cœurs que nous aimons. Protège l'époux ou l'épouse épuisée, celui ou celle qui ne dit pas tout ce qu'il ou elle ressent, mais qui a tant besoin d'un renouveau. Protège les enfants, même ceux qui ont grandi et ont suivi leur chemin, même ceux qui vivent aujourd'hui loin, affrontant leurs propres défis. Va jusqu'à eux, Seigneur. Envoie tes anges dans les lieux que je ne peux atteindre de mes mains. Étends ta couverture sur ceux que j'aime, même lorsque je ne sais pas exactement ce qu'ils traversent. Car toi, tu sais, tu vois, et garde aussi mon cœur, Seigneur. Parfois, c'est le lieu le plus vulnérable de toute la maison. L'âme se lasse, les pensées s'embrouillent, et les émotions accumulées durant la journée deviennent des tourments nocturnes. C'est pourquoi je te demande, apaise mon être intérieur, fais taire les voix qui résonnent encore. Rassemble les débris émotionnels de tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, les blessures non dites, les irritations non résolues, les dialogues inachevés, les peurs que j'ai tenté de cacher jusque de moi-même. Je ne veux pas dormir avec un cœur sans défense. Je veux reposer à l'ombre de ton aile, comme il est écrit dans le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Oui, Seigneur, je veux habiter dans ce lieu secret. Je ne veux pas seulement en entendre parler, je veux y demeurer. Je veux m'endormir dans cette promesse, comme un enfant dans les bras de son père, écoutant en silence le battement constant d'un cœur qui ne dort jamais. Seigneur, je te demande la paix dans mon repos, une paix qui dépasse l'absence de bruit, une paix qui apaise l'âme, qui pacifie les pensées, qui calme les tempêtes intérieures qui parfois m'accompagnent, même dans l'obscurité. Je ne veux pas passer la nuit à me réveiller en sursaut. Je ne veux pas avoir de rêves lourds, ni être troublé par des souvenirs qui me ramènent à d'anciennes douleurs. Je veux une nuit de repos véritable, profond, réparateur. Prends soin de mon sommeil, Seigneur. Si une peur veut s'approcher pendant la nuit, éloigne-la avec ta lumière. Si une flèche invisible veut voler mon repos, bloque-la avec ton bouclier. Si une inquiétude veut me perturber, ordonne silence. Et que ton shalom envahisse tout mon être. Que mon esprit soit purifié, lavé par ta parole. Que mes rêves deviennent un territoire de paix et de révélation, non un champ de bataille spirituelle. Et si je rêve, que ce soit des rêves venant de toi, des rêves qui apaisent, qui me reconnectent à ton dessein, qui me donnent un aperçu de ta volonté, qui me rappellent des promesses oubliées.
qui me guérissent de l'intérieur. Je ne veux pas dormir comme quelqu'un qui fuit le monde. Je veux dormir comme quelqu'un qui fait confiance, comme celui qui sait que le maître de l'univers veille. Père, il y a des personnes, cette nuit, qui prient avec moi les larmes aux yeux. Certaines ne dorment plus depuis des jours. D'autres affrontent des nuits solitaires, en silence, portant des douleurs sans nom. D'autres encore craignent de fermer les yeux, car leur esprit les trahit et les cauchemars reviennent. Pour ces personnes, Seigneur, je te demande quelque chose de spécial. Qu'elles sentent ton toucher maintenant. Qu'elles sentent ta main douce se poser sur leur front fatigué et leur murmurer « Mon enfant, repose-toi. Je suis ici. Tu n'es pas seul. » Et quand minuit viendra, Seigneur, que tes anges soient toujours là. Comme dans l'Ancien Testament, lorsque tu as placé une colonne de feu pour garder ton peuple pendant la nuit, je te supplie, envoie une colonne spirituelle de lumière pour protéger cette maison. Un bouclier de feu que nulle obscurité ne puisse franchir. Que même en rêve, je sente que je suis entouré, protégé, gardé par ton amour. Si quelqu'un qui entend cette prière souffre d'insomnie, Seigneur, guéris. Si quelqu'un a peur du noir, fais briller une lumière intérieure. Si quelqu'un est prisonnier de cauchemars récurrents, brise ce cycle par ta puissance. Tu es le Dieu qui donne le sommeil à ses bien-aimés. Ta parole dit, dans le livre des Proverbes, chapitre 3, verset 24. Quand tu te coucheras, tu ne craindras point. Et quand tu seras couché, ton sommeil sera doux. Je prends possession de cette promesse. Je prie cette promesse. Je vis cette promesse. Et si l'ennemi tente de troubler le repos de ceux qui prient avec moi, que la présence du Saint-Esprit se lève comme une muraille, que la chambre devienne un autel, que le lit devienne un refuge, que le silence devienne ta présence, que l'obscurité devienne un abri, car là où Dieu est, même la nuit n'est plus sombre. Seigneur, je te supplie, cette nuit, couvre ma maison de ton manteau, que ton esprit parcourt chaque recoin et y demeure. Que ton nom soit inscrit sur les portes, sur les murs, dans les cœurs. Qu'il y ait la paix. Une paix qu'on n'achète pas, qu'on ne peut expliquer, mais qu'on peut vivre. Que tout ce qui respire sous ce toit sache, ici, Dieu règne. Et si demain apporte des défis, que je me réveille fortifié. S'il apporte des joies, que je sache reconnaître ta main. Mais pour l'instant, que le sommeil vienne doucement, que la nuit soit brève, que le repos soit léger, que l'âme trouve son abri. Au nom de Jésus, je prie, je fais confiance et je me repose. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit qui s'avance et m'enveloppe de son manteau silencieux, je reviens m'agenouiller devant toi, les mains vides, mais le cœur rempli de sentiments que je ne sais pas toujours nommer. Il y a des fatigues que l'âme ne peut pas expliquer, des combats que personne ne voit, et il y a des moments, comme celui-ci, où tout ce que j'ai, c'est la foi. Et même cette foi semble parfois fragile, comme une bougie vacillante dans le vent. Mais elle est encore là, Seigneur, tremblante, mais vivante. Ce soir, je veux te parler de cela, de la foi au milieu des afflictions. Il y a des jours où la douleur surgit sans prévenir. Un appel inattendu, un silence qui blesse, un problème financier qui s'aggrave, une déception venue d'un proche, une maladie qui refuse de reculer, une angoisse qui s'installe sans raison apparente. C'est dans ces jours-là que la foi cesse d'être un joli mot et devient la seule chose qui nous soutient. Et c'est ainsi que je me sens maintenant, soutenu par toi, pas par mes forces, pas par des certitudes humaines, pas par des résultats visibles, mais par toi, par ta fidélité, par ta parole qui ne ment jamais, par tes promesses qui ne faillent jamais. Tu m'as enseigné que dans ce monde, j'aurai des tribulations. Mais tu m'as aussi dit de prendre courage, car tu as vaincu le monde. Jean chapitre 16, verset 33. Et si tu as vaincu, alors moi aussi je vaincrai, parce que je suis en toi, parce que ta victoire est mon héritage.
Parce que la croix n'était pas la fin, mais le commencement de tout. Parce que la pierre a été roulée et le tombeau est resté vide. Et cette même puissance qui a ressuscité Jésus d'entre les morts, c'est celle qui me soutient aujourd'hui, même quand tout semble s'effondrer autour de moi. Seigneur, même lorsque la vie ne me donne pas de réponse, je choisis de t'adorer. Même lorsque je ne comprends pas le pourquoi, je choisis de te faire confiance pour le pourquoi. Car je sais que tu ne gaspilles jamais la douleur. Tu te sers de chaque larme pour arroser quelque chose de nouveau. Même si je ne vois rien pour l'instant, ton plan est en marche. Même dans l'obscurité, même dans le silence, même quand la prière semble ne pas dépasser le plafond. Combien de fois, Seigneur, j'ai voulu comprendre ce qui se passait? Combien de fois je t'ai demandé « Pourquoi ?» avec le cœur en sang? Et combien de fois ton esprit m'a répondu, non pas par des explications, mais par la consolation, par une paix qui surpasse toute intelligence, par une présence qui calme l'âme et murmure « Mon enfant, je suis ici, et cela suffit. » Et oui, Seigneur, cela suffit. Avoir ta présence au milieu de la douleur vaut mieux que toutes les réponses sans toi. Ta main tenant la mienne pendant que je traverse la vallée vaut plus que toute route sans obstacle, mais sans ta présence. Aujourd'hui, je ne te demande pas de me délivrer de toutes les afflictions. Je te demande quelque chose de plus grand. Donne-moi la foi pour les traverser avec dignité. Donne-moi des yeux pour voir au-delà du présent. Donne-moi un cœur capable de faire confiance même quand tout me pousse à abandonner. Que je sois comme celui qui construit sur le roc et lorsque les vents soufflent, il demeure, non parce qu'il est fort, mais parce qu'il est enraciné dans ce qui ne peut pas être ébranlé. Seigneur, fortifie ma foi pour qu'elle tienne dans le temps, qu'elle ne s'écroule pas devant les frustrations, qu'elle ne se refroidisse pas avec les retards, qu'elle ne s'éteigne pas dans le doute, qu'elle ne soit pas troquée contre des récompenses passagères, qu'elle ne dépende pas des applaudissements, ni des résultats visibles, mais uniquement de toi et de toi seul. Ta parole dit « Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. » Psaume 125, verset 1. Et je veux être ainsi, Seigneur, inébranlable. Non parce que la douleur ne m'atteint pas, mais parce que c'est toi qui me soutiens. Non parce que je ne tombe pas, mais parce que c'est toi qui me relèves quand je tombe. Je me souviens de tant de ceux qui m'ont précédé. Des hommes et des femmes qui ont marché par la foi, même quand tout s'écroulait. Abraham, qui a attendu des années l'accomplissement de la promesse. Anne, qui a pleuré amèrement jusqu'à être exaucée. Job, qui a tout perdu et a quand même déclaré « Je sais que mon Rédempteur est vivant. » Ce sont mes modèles. Et aujourd'hui, comme eux, je dis « Même s'il me tuait, je continuerai d'espérer en lui. » Job, chapitre 13, verset 15. Je ne veux pas d'une foi qui ne brille qu'au soleil. Je veux une foi qui resplendit dans la nuit, qui tient dans le deuil, qui reste vivante même dans le désert, qui se renouvelle au matin après une nuit de larmes, car ta parole m'assure. Le soir arrivent les pleurs, et le matin l'allégresse. Psaume 30, verset 5. Et c'est pourquoi, Seigneur, même le cœur serré, je regarde demain avec espérance. Parce que demain n'est pas livré au hasard. Il est entre tes mains. Tu es déjà là. Tu as déjà préparé la journée. Tu connais les épreuves et tu as prévu la force. Tu connais les tentations et tu as préparé l'échappatoire. Tu connais les rencontres et tu y as semé tes instructions. Demain peut me surprendre, mais rien ne surprend ton amour. Et c'est dans cet amour que je me cache. Ta parole m'assure que rien ne peut me séparer de ton amour. Ni la mort, ni la vie, ni le présent, ni l'avenir, ni les anges, ni les démons, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature. Romains chapitre 8, versets 38 et 39. Et si rien ne peut me séparer de ton amour, alors je peux dormir en paix, car peu importe ce qui arrive, je serai en toi. Seigneur, demain viendra avec ses propres fardeaux. Mais aujourd'hui, je me repose. Aujourd'hui, je respire. Aujourd'hui, je te remets tout. Car je sais que pendant que je dors, tu es déjà à l'œuvre. Tu es déjà en train de pourvoir. Tu es déjà en train d'ouvrir les chemins, de façonner les cœurs, d'aligner les circonstances selon ta parfaite volonté. Et je n'ai pas besoin de voir pour croire. J'ai simplement besoin de croire pour voir.
Que je me réveille demain avec les yeux de la foi grand ouverts. Que je voie ton soin dans les petites choses. Que je reconnaisse ta voix dans les détails. Que je perçoive tes gestes dans les instants simples. Que je vive l'ordinaire avec la certitude que l'extraordinaire m'accompagne. Parce que tu es là. Et même si les jours restent difficiles, même si la moisson tarde, même si la réponse ne vient pas encore, que je ne perde jamais l'espérance. Que j'ai un cœur semblable à celui d'Habacuc, qui déclara « Même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de bétail dans les étables, je me réjouirai quand même en l'Éternel, je tressaillirai de joie dans le Dieu de mon salut. » Habacuc chapitre 3, versets 17 et 18. Oui Seigneur, telle est ma prière ce soir. Une prière de foi au milieu de la douleur, une prière d'espérance au cœur du silence, une prière qui ne demande pas de réponse, mais qui supplie ta présence. Une prière qui ne feint pas la force, mais qui s'abandonne à ta puissance. Demain, Seigneur, sera un nouveau jour. Et peu importe si le ciel est bleu ou couvert. Je sais que le soleil de justice se lève toujours pour ceux qui te cherchent. Et c'est dans ce soleil, qui ne brûle pas, mais guérit, que je choisis d'espérer. Merci d'être mon ancre, ma roche, mon secours toujours présent dans la détresse. Merci de m'aimer même les jours où je ne me supporte plus moi-même. Merci d'être avec moi, même quand je me perds. Merci de ne jamais abandonner mon âme, que je m'endorme ce soir avec foi, et que je me réveille demain avec espérance. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que la nuit repose sur le monde, et que le silence couvre tout comme un voile sacré, je reviens à toi. Pour la dernière fois aujourd'hui, avant que mes yeux ne se ferment. Je ne viens pas par habitude, ni par devoir, mais parce que mon cœur te réclame encore un peu plus. C'est comme quand quelqu'un qu'on aime tendrement se tient sur le seuil de la porte, prêt à partir, et qu'on veut prolonger l'étreinte, retenir un instant, dire encore une chose, juste pour ne pas laisser ce moment s'éteindre. C'est ainsi que je me sens, Seigneur, prêt à dormir, mais l'âme encore inclinée vers tes genoux. Quelque chose en moi veut encore remercier. Quelque chose désire consacrer. Quelque chose, même après tant de mots, soupire encore pour être transformé. Alors je te dis, avec tout ce que j'ai en moi, merci Seigneur. Merci non seulement pour ce qui était beau, mais aussi pour ce qui a été difficile, pour la bénédiction et pour l'épine, pour la victoire et pour l'attente, pour ce que j'ai compris et pour ce qui me laisse encore confus. Car en tout cela, tu étais avec moi. En tout, il y avait grâce. En tout, même dans ce qui m'a blessé, il y avait une occasion de grandir. Aujourd'hui, par exemple, j'ai eu une conversation qui m'a blessé. Une parole dite peut-être sans intention de nuire, mais qui a touché une blessure encore ouverte. Et pendant des heures, je suis resté à ruminer cela. Mais maintenant, devant toi, je vois que cette douleur m'a ramené encore une fois à ta présence. Même cela, tu l'as utilisé pour me rapprocher de ton cœur. Et j'apprends ainsi que rien n'est vain, pas même la douleur. C'est pourquoi je te consacre cette journée, Seigneur, depuis son lever jusqu'à sa tombée, avec ses erreurs, ses réussites, ses silences, ses excès. Je te consacre ce que j'ai vécu et aussi ce que je n'ai pas su vivre, les intentions que j'ai eues et que je n'ai pas accomplies, les mots que j'ai tus par peur, les gestes que j'ai oubliés par distraction, les pensées que j'ai tenté de contrôler. Je te remets tout. Je dépose ce jour sur ton autel comme une offrande imparfaite, mais sincère, comme quelqu'un qui entre dans ton sanctuaire avec peu dans les mains, mais tout dans le cœur. Je ne suis pas parfait, Seigneur, je n'ai pas tout bien fait, mais j'ai essayé d'aimer, j'ai essayé d'être meilleur, j'ai essayé de rester fidèle, et si je suis tombé en chemin, tu l'as vu, tu connais ma structure. Et malgré cela, tu m'accueilles, comme un père qui comprend les pas incertains de son enfant et continue d'aimer avec la même ardeur. C'est pourquoi, à cette heure où le jour s'éteint, je ne fais pas que te remercier.
Je me consacre. Je me consacre moi-même, mon esprit, mes émotions, mes paroles, mes affections, mes relations, mon travail, mes rêves, mes peurs, mes échecs, mes dons, mes fragilités. Tout, Seigneur, tout appartient. Rien n'est à moi, je ne veux rien retenir. Je consacre aussi ma famille. Que chaque membre soit touché par ton esprit. Que les blessures familiales soient guéries à la racine. Que les enfants se tournent vers leurs parents. Que les couples retrouvent la lumière dans leurs regards. Que la table redevienne un lieu de communion. Que l'amour répare ce que la routine a usé. Que le pardon efface ce que les années ont endurci. Et s'il y a en moi quelque chose qui empêche encore cette transformation, révèle-le, Seigneur, et transforme-le. Je ne veux pas simplement survivre au jour. Je veux vivre avec un but. Je veux être transformé continuellement. Je veux que chaque nuit comme celle-ci me rapproche davantage de ton cœur. Que chaque prière m'accorde à ta voix. Que chaque larme versée ici ne se perde pas, mais devienne semence d'un changement réel. Aide-moi à ne pas répéter demain les mêmes erreurs qu'aujourd'hui. Donne-moi la sensibilité pour reconnaître ce qui doit être corrigé. Donne-moi l'humilité pour demander pardon. Donne-moi le courage de recommencer. Et donne-moi la force de rester ferme lorsque tout en moi voudra abandonner. Oui, Seigneur, transforme-moi. Pas de manière rapide ou superficielle, mais en profondeur. Dans ce que toi seul vois. Dans ce que je ne comprends même pas encore. Dans ce que je porte depuis l'enfance, depuis des blessures anciennes, depuis des mots entendus un jour qui ont formé mon regard sur moi-même. Déconstruis ce qui ne vient pas de toi et reconstruis par ton amour. Car au fond, tout ce que je veux, c'est te refléter, être le miroir de ta grâce, le reflet de ta bonté, une extension de ton amour. Et je sais que ce processus est quotidien. Qu'il ne s'achève pas ce soir, qu'il est un chemin, et qu'il est parfois épuisant. Mais je suis prêt. Je te remets tout, à nouveau, pleinement. Et si, dans cette marche vers la transformation, j'ai besoin d'outils concrets, je sais que c'est toi qui mets sur ma route ce qu'il faut. Tu as été ma ressource, mon secours, mon enseignant. Tu le seras encore. Seigneur, je termine cette prière non par un point final, mais par un soupir de foi. Demain est un nouveau jour, et je ne sais pas ce qu'il me réserve. Mais je sais qui marchera avec moi, et c'est tout ce qui compte. Tu es mon berger, mon refuge, mon rédempteur, mon guide, mon tout. Alors, avant de dormir, je déclare, je te fais confiance. Je te fais confiance dans les jours lumineux et dans ceux qui sont sombres. Je te fais confiance quand je comprends et quand tout m'échappe. Je te fais confiance quand je vois les fruits et quand je ne vois que les semences. Je te fais confiance quand la vie sourit et quand elle se tait, parce que je sais que tu es le même, toujours. Tu ne changes pas, tu ne dors pas, tu ne faillis jamais, tu es fidèle. Et avec cette certitude, Seigneur, je peux me coucher en paix. Je termine ce jour avec une âme reconnaissante, un esprit abandonné et un cœur apaisé. Et, en fermant les yeux, je laisse cette phrase à celui ou celle qui en a besoin ce soir, avec toute la foi de mon cœur. Dieu n'en a pas fini avec toi. Ce qui ressemble à une fin est simplement le point de départ d'une nouvelle page qu'il s'apprête à écrire. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que la nuit s'installe sur la terre et que le monde retient ses pas dans le silence, je viens à toi avec un poids sur le cœur, un fardeau qui ne concerne pas seulement ma propre vie. Il y a un appel plus profond, un écho de l'âme qui m'attire vers la prière. Un murmure intérieur qui prononce des noms, des histoires, des douleurs, celles de tant de personnes qui, en cette heure, ont également besoin de toi. Seigneur, ce soir, je ne prie pas seulement pour moi. Ce soir, mon intercession s'élève pour les autres,
pour ceux qui n'arrivent peut-être même plus à prier, pour ceux qui sont à genoux, mais dont les mots sont restés coincés dans la gorge, pour ceux qui n'ont plus la force de te parler, car la douleur a même fait taire leur foi. En cette heure sainte, je veux être un intercesseur, je veux être un pont. Je veux être, d'une certaine manière, une étreinte spirituelle pour ceux qui pleurent seuls. Et c'est pourquoi, Seigneur, je t'en supplie, regarde maintenant les nécessiteux, ceux qui n'ont pas d'endroit où poser leur tête, ceux qui dorment dans des refuges, sur des trottoirs, dans le silence, ceux qui sont entourés de monde, mais se sentent désespérément seuls. Visite ces vies avec ta consolation, ton secours, ta providence. Qu'il y ait du pain là où règne la faim, qu'une porte s'ouvre là où tout semble fermé, qu'un signe du ciel, même discret, vienne leur dire « Je suis là ». Visite les malades, Seigneur, ceux qui, cette nuit, ne peuvent dormir à cause de la douleur, ceux qui sont hospitalisés dans des chambres froides et silencieuses, entourés de machines, d'infirmiers, d'incertitudes, ceux qui sont à la maison, mais vivent dans l'attente d'un diagnostic, avec l'inquiétude dans le corps ou l'angoisse dans les pensées. Souviens-toi de ceux qui luttent contre le cancer, Seigneur. Ceux qui traversent la chimiothérapie, la radiothérapie, les examens interminables et l'ombre d'un avenir incertain. Donne-leur une force qui ne vient pas de la chair. Que ta présence soit plus puissante que les effets secondaires. Que ton amour soit le baume qui réchauffe l'âme lorsque le corps s'affaiblit. N'oublie pas non plus ceux qui vivent avec des douleurs chroniques, ceux qui se réveillent et se couchent avec la même souffrance, ceux pour qui les gestes simples sont devenus pénibles, ceux qui ont cessé d'espérer une guérison. Souffle sur eux, Seigneur, ton réconfort. Ta parole nous dit que tu es le Dieu qui guérit toutes nos maladies. Psaume 103, verset 3. Et c'est sur cette promesse que je m'appuie ce soir. Visite aussi ceux qui luttent contre les maladies de l'âme, l'anxiété, la dépression, les crises de panique, ces angoisses profondes qui n'apparaissent dans aucun examen, mais qui rongent de l'intérieur. Ils sont nombreux, Seigneur. Ceux qui sourient à l'extérieur, mais pleurent à l'intérieur. Ceux qui tiennent debout au travail, mais s'écroulent dès qu'ils rentrent chez eux. Ceux que personne ne soupçonne, mais qui, la nuit venue, s'endorment avec des pensées noires, parfois même en souhaitant ne pas se réveiller. Va vers eux maintenant, Jésus, comme tu es allé vers tes disciples en pleine tempête, et dis-leur, paix, calme-toi, que ton esprit murmure à leur cœur qu'il y a encore de l'espoir, qu'il y a encore une guérison possible, qu'ils ne sont pas seuls, que tu écris encore de belles histoires avec des vies marquées par la souffrance. Seigneur, je t'invoque aussi pour ceux qui sont en deuil, ceux qui ont perdu un être cher récemment et qui maintenant, en regardant l'oreiller à côté d'eux, ne trouvent que le vide. Les conjoints qui restent seuls, les parents qui ont enterré un enfant, les enfants qui ont perdu leur mère, les familles entières qui doivent réapprendre à respirer à travers la nostalgie. Le deuil est cruel, Seigneur. Il vole le rire, voile la lumière et assombrit les couleurs de la vie. Mais toi, tu es le Dieu qui console. Tu as dit, « Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. » Matthieu chapitre 5, verset 4. Et c'est ce que je te demande maintenant, console-les, avec douceur, avec tendresse, avec ta présence. Qu'ils ne se sentent pas abandonnés, mais entourés par les soins du ciel. Sois auprès de ceux qui restent, donne un sens à leur douleur, de la légèreté dans leurs souvenirs, de la paix dans les nuits solitaires. Que chaque larme versée soit recueillie par toi et transformée en semence d'espérance. Et je t'implore aussi, Seigneur, pour les âmes perdues, ceux qui ne te connaissent pas encore, qui marchent dans l'obscurité en croyant être libres, alors qu'ils sont enchaînés par des habitudes, des dépendances, des mensonges que le monde leur a fait avaler, des gens bons mais égarés,
des gens blessés, mais fermés à l'amour, des gens endurcis, mais profondément fatigués. Va vers eux, Jésus, comme tu es allé vers Zachée, caché dans son arbre, comme tu es allé vers la femme samaritaine, rejetée près du puits, comme tu es allé vers Pierre, après son reniement. Atteins ceux que plus personne n'espère, ceux que le monde a oubliés. Ceux qui sont au bord du gouffre, ceux qui vivent comme si rien n'avait d'importance. Sauve-les, Seigneur, non à cause de leur mérite, mais à cause de ton amour. Car la croix était pour tous, et ton sang a le pouvoir de transformer n'importe quelle histoire. Je te supplie également pour les foyers autour de moi, mes voisins, mes collègues, mes connaissances, ceux qui, ce soir, sont peut-être en train de se disputer, de crier, de pleurer, de se séparer. Seigneur, entre dans ces maisons. Mets ta paix là où règne la guerre. Mets le calme là où règne le chaos. Que ton esprit visite chaque rue, chaque appartement, chaque pièce et transforme l'atmosphère. S'il y a un enfant effrayé, qu'il sente ta présence. S'il y a un aîné abandonné, qu'il ressente ta compagnie. S'il y a une mère désespérée, qu'elle entende ta voix. S'il y a un père épuisé, qu'il reçoive une nouvelle force. Seigneur, que ta paix visite les maisons de la terre cette nuit. Ta parole dit que tu ne prends aucun plaisir à la mort du méchant, mais que tous viennent à la repentance. Ézéchiel chapitre 18, verset 23. Et c'est pourquoi je prie aussi pour ceux qui se sont éloignés. Ceux qui t'ont connu un jour, mais qui se sont perdus avec le temps. Ceux qui vivent maintenant loin, froids, distants, mais en qui il reste encore une étincelle. Souffle sur cette étincelle, Seigneur. Rallume la foi, rallume l'amour, rallume le désir de revenir. Que cette nuit soit un tournant, que quelque chose se passe dans leur cœur, qu'ils ressentent la nostalgie de toi, qu'ils se souviennent de ce qu'ils ont vécu en ta présence, et qu'ils reviennent, car toi, tu n'as jamais fermé la porte. Et enfin, Seigneur, enseigne-moi à intercéder avec compassion, que mon cœur ne s'endurcisse jamais devant la souffrance des autres, que je ne m'habitue jamais à la misère du monde, que je ne regarde jamais la pauvreté spirituelle, émotionnelle ou physique avec froideur, que ma prière ne soit jamais centrée uniquement sur moi-même. Apprends-moi à porter les fardeaux des autres dans la prière, comme il est écrit dans Galates chapitre 6, verset 2, « Portez les fardeaux les uns des autres, et vous accomplirez ainsi la loi du Christ. » Apprends-moi à pleurer avec ceux qui pleurent, à me battre pour ceux qui n'ont plus la force, à croire pour ceux qui ne peuvent plus croire, et que mon intercession ne s'arrête pas ici, cette nuit, mais qu'elle devienne une habitude, une mission, une manière de vivre. Père, dans ce silence sacré de la nuit, je dépose à tes pieds tous ces noms, ces visages, ces histoires. Tu sais, tu vois, tu peux. Agis, Seigneur, par amour, à cause de la croix, pour ta gloire. Et pendant que je dors, que ta main atteigne ceux qui en ont le plus besoin. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit silencieuse où tout repose sous ta souveraineté, je viens me répandre devant toi, non pas avec des demandes, ni avec des plaintes, mais avec des louanges sincères, intimes, profondes. Des louanges qui naissent de la reconnaissance que rien en moi, ni autour de moi, n'existerait sans toi. Des louanges qui montent comme un encens doux de mon âme vers ton trône, même enveloppé de silence, même porté par la fatigue du jour. Aujourd'hui, Seigneur, je veux te louer pour tes œuvres, celles que l'on voit et celles que l'on ne voit pas, les grandes et celles que personne n'a remarquées, mais qui ont transformé quelque chose en moi. Je te loue pour le simple fait de m'être réveillé ce matin en vie, pour le souffle qui est entré et sorti de mes poumons sans effort, sans douleur. Combien se sont réveillés aujourd'hui dans un lit d'hôpital avec des diagnostics incertains? Et moi, Seigneur, j'ai reçu le don de vivre encore un jour. Et même si ce jour n'a pas été parfait, il a été un miracle. Je te loue pour la force qui m'a permis de me lever du lit,
pour l'énergie venue même quand mon corps voulait rester couché, pour la nourriture que j'ai trouvée à table, pour l'eau qui a étanché ma soif, pour le café chaud, pour le pain rompu, pour les petits gestes que la routine dissimule, mais que la gratitude révèle. Je te loue, Seigneur, pour chaque détail de l'ordinaire qui, vu avec des yeux spirituels, révèle ta présence constante. Le vent qui caresse le visage, le soleil qui réchauffe la peau le matin, l'ombre d'un arbre à midi, la beauté silencieuse d'une fleur surgie au milieu du béton, le chant des oiseaux qui ne demandent aucun billet, mais remplissent l'air d'une louange pure. Tout cela est à toi, Seigneur. Tout cela est l'œuvre de tes mains. Et maintenant, la nuit venue, lorsque je regarde par la fenêtre et vois le ciel étoilé, mon cœur est ému, car il n'y a rien d'aussi grandiose et en même temps d'aussi humble que la création reposant devant toi. Les étoiles brillent en silence. La lune reflète une lumière qui n'est pas la sienne, tout comme je désire refléter ta lumière, même dans mes heures les plus sombres. Je te loue, Seigneur, pour la nuit, pour la manière dont elle enveloppe le monde et nous rappelle que le repos est lui aussi sacré, pour la manière dont le ciel se revêt de noir et nous invite à la contemplation, à l'introspection, à la révérence. Je te loue, car même les ténèbres s'inclinent devant ta lumière éternelle. Et Seigneur, je te loue pour les miracles, ceux que j'ai reconnus et ceux qui sont passés inaperçus. Aujourd'hui même, peut-être, j'ai été sauvé de quelque chose, sans même m'en rendre compte. Un retard qui m'a empêché d'être au mauvais endroit, un feu rouge qui a ralenti mon chemin, mais m'a protégé, une intuition venue de ton esprit qui m'a détourné du mal. Combien de fois agis-tu en silence, comme un père qui veille de loin sur son enfant, sans bruit, simplement par amour. Et je te loue aussi pour les petits miracles, comme un sourire reçu au bon moment, comme un appel inattendu qui a soulagé, comme un mot que j'ai lu ou entendu et qui semblait taillé sur mesure pour ma douleur, comme cette larme qui a coulé et lavé un fardeau ancien, comme cette étreinte qui a réchauffé plus qu'une couverture, comme ce « je t'aime » dit sans cérémonie, mais qui a guéri une longue absence. Seigneur, chaque geste d'amour vécu aujourd'hui a été un miracle. Chaque bonne pensée que j'ai su nourrir, chaque mauvaise impulsion que j'ai su contenir, chaque réponse que j'ai choisi de taire, chaque rancune que j'ai réussi à remettre entre tes mains, chaque petit pas vers le bien a été le fruit de ta grâce à l'œuvre en moi. Et comment ne pas te louer, Seigneur, lorsque je comprends que tout, absolument tout, porte ta signature. Lorsque je me souviens que tout l'univers est soutenu par ta parole, Hébreux chapitre 1, verset 3, que rien n'échappe à ton contrôle, que les océans vont seulement jusqu'où tu le permets, que les cieux proclament ta gloire, comme le dit le psaume 19. Alors je m'incline, non seulement physiquement, mais en esprit, en adoration, en reconnaissance. Je te loue, mon Créateur, mon Père, mon Dieu si personnel, et en même temps si souverain. Et je te loue, Seigneur, pour ce que je n'ai pas vu aujourd'hui, mais que je sais que tu as accompli. Peut-être que quelqu'un a prié pour moi, et je ne le sais même pas. Peut-être qu'une porte a été fermée pour me protéger. Peut-être qu'un nom qui m'a blessé a en réalité été une délivrance. Peut-être qu'une prière non exaucée est encore en train d'être façonnée dans les coulisses du ciel. Oui, Seigneur, tu agis là où je ne peux pas atteindre, et c'est pourquoi je te loue, parce que ta fidélité ne dépend pas de ma vision, parce que tes soins ne cessent pas lorsque ma foi chancelle, parce que, même lorsque je suis distrait, le ciel continue de travailler en ma faveur. Et s'il y a quelque chose en moi qui n'a pas encore appris à te voir en toutes choses, enseigne-moi, Seigneur. Enseigne-moi à regarder le jour avec des yeux plus reconnaissants. Enseigne-moi à voir l'extraordinaire dans le commun. Enseigne-moi à te louer même quand la journée s'achève dans l'incertitude. Même quand le miracle ne se manifeste pas de la manière que j'avais imaginée. Car la vérité, Seigneur, c'est que tu es suffisant. Même si je n'avais rien reçu aujourd'hui d'autre que ta présence,
cela aurait suffi. Car ta présence comble le vide, console la douleur, redonne un sens à ce qui a été perdu. C'est pourquoi, avant de fermer les yeux, je te loue encore une fois, avec tout mon cœur, avec un esprit abandonné, avec une âme en paix. Je te loue pour les arbres qui m'ont offert de l'ombre aujourd'hui, pour les oiseaux qui m'ont appris à chanter sans rien attendre en retour, pour les nuages qui ont traversé le ciel en silence, me rappelant qu'il y a de la beauté même dans ce qui passe, pour la nuit qui maintenant m'enveloppe, comme une étreinte venue tout droit de ton trône. Et je te loue, par-dessus tout, pour qui tu es. Pas seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es bon, même lorsque je ne comprends pas. Tu es juste, même lorsque je ne saisis pas. Tu es saint, même lorsque le monde se corrompt. Tu es amour, même lorsque tant de gens ne s'aiment que la haine. Et tu es fidèle, même lorsque je suis instable. Voilà pourquoi je te loue, Seigneur. Et je veux que ma louange s'élève jusqu'à toi comme un chant nocturne. Comme une prière portée par les étoiles, comme un murmure de la terre qui atteint les cieux. Que ma louange te soit agréable, et que ma vie, bien qu'imparfaite, reste un instrument de ta louange. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, je suis encore ici. La nuit avance et le corps commence à céder à la fatigue, mais mon âme murmure encore, cherche encore, désire encore plus de toi. Car même avec le cœur en paix, quelque chose palpite en moi. La conscience qu'un nouveau jour approche, et avec lui viendront de nouveaux défis. Et c'est pour cela que je m'approche encore une fois, non par formalité, mais par dépendance. Je sais que sans toi, je ne peux rien faire. J'ai déjà essayé, Seigneur, et j'ai échoué. J'ai déjà tenté d'être fort par mes propres forces. J'ai tenté de garder mon calme avec des méthodes humaines. J'ai tenté de vaincre l'anxiété avec des distractions passagères. J'ai essayé de me relever sans m'agenouiller, et tout s'est effondré. C'est pourquoi, en cette nuit, avant que demain ne m'atteigne, je te demande, fortifie-moi, fortifie mon esprit, fortifie mon cœur, fortifie mon intelligence, fortifie chaque zone en moi qui chancelle encore sous la pression, qui fléchit devant la peur, qui hésite face à l'incertitude. Seigneur, tu connais les batailles que je mène, celles que l'on voit et celles que personne ne perçoit. Tu sais les courriels auxquels je devrais répondre, les factures qui arrivent à échéance, les regards qui me pèsent, les silences qui me blessent, les paroles qui m'alourdissent, les conflits internes que je cache sous un masque de calme, les choix difficiles que je devrais faire, même sans avoir toutes les réponses. Tu sais tout. Et c'est pourquoi je te demande quelque chose que toi seul peux donner, une grâce suffisante pour chaque heure. Ta parole dit dans la 2e lettre aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9, « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. » Et c'est sur cette grâce que je m'appuie maintenant, une grâce qui n'élimine pas les épreuves, mais qui m'équipe pour les affronter avec dignité, avec foi, avec courage. Je ne veux pas simplement survivre au nouveau jour, Seigneur. Je veux le vivre avec un but. Je veux me lever avec les épaules droites, l'esprit clair et le cœur réchauffé par la certitude que tu vas avec moi. Que le jour ne me surprenne pas, car je t'ai déjà confié tout ce qui viendra. Seigneur, donne-moi la sagesse pour les dialogues difficiles. Donne-moi le discernement pour reconnaître ce qui vient de toi et ce qui est distraction. Donne-moi la patience pour les processus. Donne-moi la fermeté face aux critiques. Donne-moi l'humilité pour apprendre de mes erreurs. Donne-moi la douceur pour traiter ceux qui ne me comprennent pas. Donne-moi la grâce de ne pas me laisser contaminer par l'amertume. Et surtout, donne-moi la mémoire spirituelle, pour que, lorsque la peur viendra, je me souvienne des fois où tu m'as délivré. Pour que, quand le doute frappera, je me souvienne de tes promesses. Pour que, lorsque la solitude pèsera, je me souvienne de ta présence. Pour que, lorsque mes forces s'épuiseront, je me souvienne que ta puissance s'accomplit en moi. Seigneur, demain viendra avec ses exigences.
Peut-être que je devrais affronter des décisions difficiles au travail. Peut-être qu'il y aura des malentendus dans la famille. Peut-être que mon corps sera fatigué. Peut-être que mes émotions oscilleront. Peut-être que des nouvelles inattendues arriveront. Mais quoi qu'il en soit, je veux rester ferme en toi. Aide-moi à porter ce qui est nécessaire, mais aussi à lâcher ce qui ne m'appartient pas. Apprends-moi à ne pas embrasser des fardeaux que tu as déjà portés. Apprends-moi à discerner ce qui est croix et ce qui est poids superflu. Fortifie, Seigneur, mes émotions, parce qu'il y a des jours où tout m'atteint. Un commentaire me brise, une critique me paralyse, un regard me blesse, un retard me déséquilibre, un petit défi devient tempête, mais je sais que je n'ai pas été créé pour être fragile. J'ai été créé pour habiter en toi, et celui qui habite en toi n'est pas gouverné par les circonstances, il est soutenu par la vérité. Et la vérité, c'est que tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours très présent dans la détresse. C'est pourquoi je m'approprie de ta promesse dans le livre d'Ésaïe, chapitre 40, verset 31. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Oui, Seigneur, que mes forces soient renouvelées, que mes ailes se déploient à nouveau, que mes pieds avancent, que ma foi se relève, que je découvre en moi une vigueur qui ne vient ni du sport, ni du sommeil, ni du café, mais qui vient de toi. Seigneur, je te prie pour la clarté, clarté pour prendre des décisions, clarté pour savoir quand parler et quand se taire, clarté pour discerner les signes, clarté pour percevoir ton oui, mais aussi ton non, clarté pour voir au-delà de ce que les yeux naturels peuvent percevoir, clarté pour avancer avec paix, même sans tout comprendre. Et je te prie aussi, Seigneur, pour le courage, parce que ce n'est pas toujours la foi qui manque. Parfois, c'est le courage de vivre cette foi, le courage de sortir de la barque, le courage d'obéir sans comprendre, le courage de rester ferme quand tout pousse à reculer, le courage d'être lumière dans un lieu obscur, le courage de continuer à aimer ceux qui ne rendent rien en retour, le courage de croire que, même quand tout semble figé, tu agis encore. Seigneur, aide-moi à commencer la journée avec un cœur aligné au tien, que je ne me lève pas en mode automatique, que je ne t'oublie pas au milieu des tâches, que je ne me perde pas de moi-même en essayant d'être tout pour tout le monde, que je vive chaque moment comme quelqu'un qui porte une mission et non simplement un agenda, et que, devant chaque défi, je me souvienne que je ne suis pas seul. Tu vas avec moi, comme tu l'as fait avec Moïse devant la mer, comme tu l'as fait avec Élie devant les prophètes de Baal, comme tu l'as fait avec David devant Goliath, comme tu l'as fait avec Daniel dans la fosse aux lions, comme tu l'as fait avec Jésus à Gethsémanée. Tu vas avec moi. Et si tu es avec moi, alors je peux faire face à tout ce qui vient. Père, je ne te demande pas une journée sans difficulté. Je te demande un cœur qui ne chancelle pas devant elle. Je te demande un esprit qui résiste. Je te demande une âme qui ne renonce pas. Je te demande des mains qui continuent à servir, des yeux qui continuent à voir avec foi, des pieds qui continuent à marcher, une voix qui continue à déclarer « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». Je crois, je reçois, je m'approprie, et je te remercie déjà, même avant d'avoir vécu. Parce que je sais que, lorsque le soleil se lèvera, ta fidélité se renouvellera aussi. Comme il est écrit dans Lamentation, chapitre 3, verset 23, ta fidélité est grande. Et c'est sur cette fidélité que je m'endors en paix et que je me réveille avec courage. Seigneur, renouvelle-moi, restaure-moi, redémarre en moi ce que la fatigue a tenté de fermer. Et que, lorsque je me réveillerai, ma première pensée soit pour toi, mon premier souffle soit une prière, mon premier geste soit de la gratitude, mon premier pas soit un acte de foi, parce que demain m'attend, mais je sais qui me soutient,
Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, la journée est terminée. Les mots se sont tus. Les bruits se sont éteints. Les tâches ont été accomplies, ou non. Et tout en moi, maintenant, ne demande qu'une chose, le repos. Mais je ne parle pas seulement du repos physique. Celui-là, le sommeil peut l'apporter. Je parle de quelque chose de plus profond. Je parle de la sérénité de l'âme, de la paix qui permet de respirer sans fardeau, du calme qui fait taire les voix intérieures. Je parle du repos qui vient de toi, le seul qui restaure vraiment, car ce n'est pas un soulagement passager, mais un renouvellement qui touche le corps, l'âme et l'esprit. Et c'est pour cela que je suis encore ici. Parce que le monde peut m'offrir un lit, un oreiller, une couverture, mais toi seul peux m'offrir un vrai repos. Ta parole dit dans le psaume 127, verset 2, « Il donne à ses bien-aimés pendant leur sommeil. » Et c'est ce que je te demande maintenant. Donne-moi non seulement le sommeil, mais des dons célestes pendant que je dors. Un renouvellement pendant le repos. Des directions au milieu des rêves. La guérison dans chaque cellule. Le calme dans chaque pensée. Car Seigneur, je l'avoue, mon corps est fatigué. Mes muscles ne répondent plus comme avant. Mes yeux sont lourds. Mes épaules sont douloureuses. Mon esprit veut s'arrêter. Mais il reste des choses en suspens. Mon cœur essaie de ralentir. Mais il garde encore des traces de la journée, des émotions, des silences, des choses vécues. Et c'est pourquoi, avant de me coucher, je te demande, apporte la sérénité à mon âme. La sérénité pour accepter ce que je n'ai pas pu résoudre aujourd'hui. Pour remettre entre tes mains ce qui ne dépend plus de moi. Pour te confier ce que je ne peux pas contrôler. La sérénité pour ne pas me culpabiliser plus qu'il ne faut. Pour ne pas ruminer des paroles dites, ni rejouer des conversations avec des « et si ». Pour ne pas me tourmenter avec des scénarios imaginaires. Pour simplement faire confiance. Car le jour est fini. Et ce que je n'ai pas fait, tu le sais. Ce que j'ai laissé de côté, tu le comprends. Ce qui m'a accablé, tu l'as vu. Et plus encore, tu ne m'abandonnes pas pour cela. Tu n'es pas un contrôleur exigeant. Tu es un père aimant. Et c'est pour cela que je viens à toi avec assurance, avec vulnérabilité, avec la liberté d'un enfant qui sait qu'il peut se déverser sans peur du rejet. Jésus a dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu chapitre 11, verset 28. Et aujourd'hui, plus que jamais, je suis cette personne, fatiguée, accablée. L'âme remplie de bagages que je ne veux plus porter jusqu'à l'oreiller. Alors, je viens. Sans précipitation, sans discours préparé. Je viens, simplement, parce que j'ai besoin de ce soulagement que toi seul peux offrir. J'ai besoin que mes épaules se relâchent, que mes pensées s'apaisent, que les battements ralentissent, que mon âme repose comme un enfant dans les bras du Père. Et je te demande, Seigneur, que mon corps soit restauré, que pendant mon sommeil, il y ait guérison. Guérison des douleurs physiques, des tensions accumulées, de l'usure quotidienne, des maladies silencieuses que le stress provoque, que le sommeil de cette nuit ne soit pas seulement biologique, mais sacré, comme un temple où ta présence me visite, comme un jardin où le Saint-Esprit marche au milieu des heures, comme un abri où les anges montent la garde pendant que la chair repose. Oui, Seigneur, que tes anges gardent cette maison, que rien de troublant ne s'approche, qu'aucune flèche nocturne ne pénètre, qu'aucune peur ne trouve d'ouverture, que la paix règne dans chaque pièce, qu'un manteau invisible recouvre mon foyer, le manteau de ta fidélité. Et si pendant la journée j'ai vécu un combat, que la nuit soit un refuge. Si j'ai dû lutter, que maintenant je sois simplement accueilli. Si j'ai été poussé à bout, que maintenant je sois consolé. Seigneur, donne-moi des rêves paisibles. Et si tu veux me parler pendant mon sommeil, que mon âme écoute. Si tu veux guérir quelque chose en moi, que je me réveille changé. Si tu veux simplement me donner la paix, alors qu'elle soit si profonde qu'elle imprègne mon corps comme un parfum et qu'elle se répande au matin comme une légèreté.
Père, enseigne-moi à dormir dans la foi, car dormir est un acte de confiance. C'est comme dire, je m'arrête, et je crois que toi, tu continues. C'est comme signer silencieusement une déclaration que je ne suis pas Dieu, que je n'ai pas besoin de tout surveiller, tout contrôler, tout résoudre, car toi, tu es aux commandes, même quand mes yeux se ferment. Et quelle pensée libératrice de savoir que pendant que je repose, le ciel agit, que pendant mon sommeil, tes plans avancent, que ta main continue de se mouvoir, que ton esprit continue de souffler, que ton soin ne dépend pas de ma vigilance. Seigneur, il y a tant de personnes qui n'arrivent plus à dormir en paix, qui vivent avec des peurs nocturnes, qui se réveillent en sursaut, qui tournent dans leur lit en essayant d'échapper à leurs propres pensées, qui prennent des médicaments pour apaiser une âme agitée, qui, même les yeux fermés, restent en alerte, comme si quelque chose de mauvais pouvait arriver à tout moment. Pour ces personnes, je prie maintenant, pour que la même sérénité que je te demande pour moi, ton esprit la porte jusqu'à elles, qu'elles dorment comme jamais auparavant, que quelque chose change à partir de cette nuit, que le cycle de l'insomnie se brise, que l'oreiller cesse d'être un lieu de tourment et redevienne un lieu de soulagement. Seigneur, dans ce monde qui nous pousse à la productivité jusqu'à l'épuisement, apprends-nous à valoriser le repos, à voir dans le repos non pas une faiblesse, mais une obéissance, car toi-même tu t'es reposé le 7e jour. Tu nous as créés avec des limites. Tu nous as donné le sommeil comme un cadeau et non comme une punition. Alors je reçois ce cadeau avec gratitude et je m'y abandonne avec confiance, sachant qu'au réveil, quelque chose aura changé. Peut-être pas autour de moi, mais en moi. Car la nuit, Seigneur, est aussi une terre sacrée. C'est là où le ciel murmure des vérités que le bruit du jour étouffe. C'est là où le cœur se met à nu. C'est là où ton esprit parle. C'est là où le corps se rend. C'est là où l'âme repose. Et c'est là que tu révèles que ce dont nous avons le plus besoin, c'est d'être avec toi. Alors, même sans mot de fin, je te dis, conduis-moi vers ce repos que seuls tes bien-aimés connaissent. Que mon sommeil soit une immersion dans ta paix, que mon esprit ralentisse, que mon corps se restaure, que mon âme soit renouvelée, et que même en dormant, mon cœur te sente. Car même dans l'obscurité, même dans le silence, même sans conscience, tu es là, et cela me suffit. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, nous sommes arrivés à la fin d'un jour de plus. La fin d'un chemin qui, bien qu'il puisse sembler ordinaire aux yeux humains, a été marqué par ta grâce à chaque pas, dans chaque silence, dans chaque miracle déguisé en routine. À présent, alors que la maison se tait, que les yeux se livrent au sommeil et que les pensées commencent à se retirer, c'est l'heure de faire ce que mon cœur désire tant, réaffirmer mon espérance en toi. Oui, Seigneur, je continue d'espérer en toi, même avec les prières qui n'ont pas encore été exaucées, même avec les domaines de ma vie qui sont encore en transformation, même avec les pourquoi qui restent sans réponse, même avec le temps qui passe et les changements qui ne sont pas encore venus. Malgré tout, j'espère en toi, car je sais que tu n'arrives jamais en retard. Tu agis dans le temps éternel, pas dans le temps humain. Et chaque seconde qui semble être une attente est, en vérité, un moment de construction. Un moment où ma foi est polie, où ma confiance est façonnée, où mon espérance cesse d'être une illusion pour devenir une conviction. Seigneur, je fais confiance à ton soin, même quand je ne le ressens pas avec intensité, même lorsque ta présence semble discrète, même quand mon âme agitée me pousse à faire, à courir, à résoudre, je choisis de me reposer. Parce que celui qui fait confiance ne se précipite pas. Celui qui fait confiance ne force pas les portes. Celui qui fait confiance apprend à rester là où tu l'as placé, jusqu'à ce que le nouveau temps arrive. Et c'est cela que je veux vivre, Seigneur. Un temps nouveau. Mais pas seulement à l'extérieur,
à l'intérieur de moi. Un temps nouveau dans mon esprit, dans mes pensées, dans ma manière de voir la vie. Un temps nouveau dans mon cœur, dans ma façon de ressentir, d'aimer, de pardonner, de me livrer. Un temps nouveau dans mes attitudes, dans les paroles que je prononce, dans les décisions que je prends, dans les rêves que je recommence à rêver. Je te confie le lendemain, Seigneur, avec tout ce qu'il apporte, avec l'agenda, les engagements, les défis, les rencontres, les surprises et même les imprévus. Que je me réveille avec un seul désir, vivre pour ta gloire, non pour atteindre des objectifs, non pour plaire aux autres, non pour prouver ma valeur, mais pour refléter ton amour. Même si la journée semble ordinaire, que je la vive avec intention. Même s'il n'y a pas de projecteur, que je brille de ta lumière. Même si personne ne me voit, que toi, tu sois glorifié. Même s'il y a des luttes, que ma foi reste ferme. Et Seigneur, si demain je rencontre quelqu'un de fatigué, que je sois source de consolation. Si je croise quelqu'un de blessé, que je sois un canal de guérison. Si je perçois quelqu'un au bord du renoncement, que ma vie soit un rappel que tu es encore présent. Car telle est ma mission, porter l'espérance. Être quelqu'un qui vit les yeux tournés vers le ciel et les pieds bien ancrés sur la terre. Quelqu'un qui prie avant d'agir, qui fait confiance avant de contrôler, qui pardonne avant de juger, qui aime sans attendre en retour. Quelqu'un qui, même en affrontant la douleur, continue de croire que le meilleur est encore à venir. Et j'y crois, Seigneur. Je crois que tu vas encore me surprendre. Je crois que tes anciennes promesses vont encore s'accomplir. Je crois que des prières oubliées vont encore refleurir. Je crois qu'il y a des miracles qui attendent le moment parfait pour se manifester. Je crois qu'il y a des conversations profondes que j'aurai encore avec toi. Je crois qu'il y a des guérisons émotionnelles qui surviendront dans ma maison. Je crois que des réconciliations sont déjà en train d'être tissées au ciel pendant que je dors. Je crois qu'une belle histoire est en train de s'écrire, même les jours où la page semble blanche. Seigneur, enfin, je te demande, envoie ton Saint-Esprit sur moi, maintenant, ici, dans cette chambre, dans ce corps fatigué, dans cette âme livrée, dans ce cœur qui bat pour toi. Viens, Esprit de Dieu, viens comme un vent doux, viens comme une brise de l'aube, viens comme un soulagement pour ma poitrine. Viens comme une onction qui me couvre, viens comme une voix qui me guide, viens comme une présence qui réchauffe. Reste avec moi pendant la nuit, guide mes pensées pendant que je dors. Apaise mon être intérieur, embrasse ce qui est encore agité, scelle tout ce qui a été prié, et prépare mon esprit pour un nouvel aube, que je me réveille avec courage, avec une foi renouvelée, avec un regard apaisé, avec des paroles de vie, avec un cœur encore plus livré. Car Seigneur, demain ne sera pas juste un jour de plus. Ce sera une nouvelle chance de vivre pour toi, de t'honorer dans chaque action, de te glorifier dans chaque choix, de t'exalter dans chaque détail. Et pour cela, je te rends grâce dès maintenant, pour ce qui viendra, pour ce que je deviendrai, pour ce que je verrai. Car je crois, Seigneur, que le meilleur est encore à venir. Et avec cette certitude, je ferme les yeux en paix. Par cette prière, je te remets tout ce que je suis, et je déclare avec foi: Jésus est mon espérance, le Saint-Esprit est mon guide, et Dieu, mon Père, veille sur moi pendant mon sommeil. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Amen.